Wi tid i d-ittwalin TQ5, seg wudem ɣer wayeḍ, seg uqbayli ɣer wayeḍ, seg umaziɣ ɣer wayeḍ, anda ma llan di tɣemmar n ddunit. Daɣen, seg usentel ɣer wayeḍ, akken teẓram, TQ5 d annect-agi, tikkelt-a nuɣal alamma d tasekla, acḥal akka ur d-newwi ara udem aseklan, tikkelt-a ad nruḥ ar yiwen i yellan d amaru, d akken d aselmad di tesdawit n Tizi Uzzu, d win yesɛan imru igerrez, mačči d yiwen n yedlis i d-isuffeɣ, gar isegzawalen, gar iḍrisen, gar ungal i d-isuffeɣ aneggaru, mačči d yiwen i d-isuffeɣ, daɣen d aselmad, mačči d, yella d aselmad si 97 di Tizi Uzzu, tesdawit Tizi Uzzu, maca yella yebda axeddim dinna, akken i m-neqqar s tefransist, un bibliothécaire, si 94, si 2016 yuɣal d aselmad, akken s wudem yemmden, full professeur, akken i qqaren s teglizit. Donc, waki d Muḥend Akli Ṣalḥi, ma iniɣ azul fell-ak, a Muḥend. Azul a Racid, azul akk i wid i ɣ-d-yettwalin. Acu i yewwin Muḥend Akli Ṣalḥi d ungal-agi i d-isuffeɣ melmi kan ɣef teẓrigin Imtidad i d-yezgan di Lezzayer Tamaneɣt, akka i t-id-tettwalim, s win i yewwin azwel Tiṭ d yileḍ, ayen i d-qqarent tewriqin. D acu-agi i ad nmeslay, maca uqbel ad nmeslay fell-as, acku yella-d umeslay fell-as akka deg uẓeṭṭa n tmetti, yella akken i qqaren s tefransist une bonne critique. A wi yufan, a Muḥend Akli Ṣalḥi, ɣas ulamma meslayeɣ akka fell-ak s tewzel, ḥku-yaɣ-d ugar fell-ak, tudert-ik, amek i tkecmeḍ ar tesdawit n Tizi Uzzu ar taggara. Tanemmirt, tanemmirt a Racid. Ewa, Muḥend Akli Ṣalḥi, lliɣ ɣriɣ kraḍ deg Uqbu. Deg Uqbu, din i ɣriɣ almi d lbak, di Genduza, deg Uqbu. Ɣriɣ di Debbiɛ Crif, wwiɣ-d lbak dinna. Syin akkin kecmeɣ ar Lezzayer, tasdawit n Lezzayer, xedmeɣ, ɣriɣ bibliotéconomie. Mi kfiɣ dinna la licence, kecmeɣ, ruḥeɣ-d ar Tizi Uzzu. Ar Tizi Uzzu, dinna xedmeɣ lmajistar di tutlayt d yidles n tmaziɣt. Xedmeɣ tasekla. Bdiɣ xeddmeɣ dinna di tesdawit s diplôme-nni amenzu, bibliothécaire, j'étais attaché de bibliothèque universitaire, si 94 armi 97. Syin akken i kfiɣ lmajistar di 97, uɣaleɣ d aselmad. D aselmad dinna deg ugezdu n tutlayt d yidles n tmaziɣt. Si 97 ar ass-a, mazal-iyi dinna. Dinna akk i xedmeɣ les diplômes-inu, ma yehwa-yak, deg wayen yeɛnan akka aselmad akked d unadi di temsal-agi n tmaziɣt. Txedmeḍ mbeɛd akk si maître assistant, tuɣaleḍ tewwiḍ l'habilitation diriger les recherches, txedmeḍ doctorat-inek, dɣa tewwiḍ le titre de professeur à temps plein, akka? Akka, depuis, c'est 2016 aql-i professeur. D'accord. Sɣarayeɣ dinna, sɣarayeɣ di Tizi Uzzu, tikwal diɣen sɣarayeɣ akka beɛda wigi n doctorat di Tubiret, di Bgayet, di Batna. Meɛna aql-i di Tizi Uzzu i permanent. Waki i d amecwar asdawan, akkaki n Muḥend Akli Ṣalḥi, akka i d-isefhem, iruḥ seg Uqbu ɣer Lezzayer Tamaneɣt, yeɣra dinna, dɣa ireṣṣa iman-is di Tizi Uzzu, anda yuɣal akka tura d aselmad s wudem ummid, donc full professeur neɣ professeur à temps plein. Muḥend, a wi yufan tura ad d-teḥkuḍ amecwar-ik aseklan, ayen i turiḍ. Uqbel ad nruḥ ad nemmeslay s telqayt ɣef wungal-agi-inek. Tura, ma yella di tsekla kan, tura kan i nniɣ yiwen. Tira taseklant akk s timmad-is, aseggas-agi d-uriɣ kan ungal. Uqbel, Uqbel ttaruɣ d inadiyen. Sid Ṣadeq Muḥend, ma nehder ɣef tsekla s umata d ungal, win yettarun ungalen ar taggara, maca akka turiḍ idlisen, ur nezmir amek ad k-nsemmi, ad k-nsemmi d amaru, turiḍ idlisen, akka. Tura, d tidet, si 2011 d asawen, llan idlisen, uqbel d tizrawin kan i d-itteffɣen ama di tesɣunin, les revues, ama di temlilin-agi, les colloques. Donc, si 2011 d asawen, uriɣ-d azal n sebɛa neɣ tmanya neɣ akka deg idlisen. Amenzu di 2011 ffɣen-d sin, 2011 ffɣen-d sin, ffɣen-d amenzu Poésie féminine de Kabylie, texte et type, ugaɣ fell-as ɣef isefra n tlawin, ɣef isefra n tlawin, leṣnaf akk n isefra n tlawin i ttawin, d acu i yellan deg-sen, d acu i ten-yessemxalfen, d acu i ten-igan akka d isefra iman-nsen, tlawin. Di 2011 daɣen ssufɣeɣ-d Études de littérature kabyle, waḥed 10 akken, 10 tezrawin dduklent akken d adlis. Di 2015 ssufɣeɣ-d tlata, tlata waqila, 2015, amenzu d, semmaɣ-as Poésie kabyle, transcription, typographie et forme métrique. Winna meḥsub d udem akka i d-yeffɣen deg wayen i xedmeɣ di lduktura, la thèse de doctorat. Deg-s meslayeɣ-d wi d-ijemɛen, acimi d-jemɛen, amek i d-jemɛen tamedyazt, isefran akk n zik, sin akkin amek i tturan, amek i tturan s timawit, amek i tturan di lkaɣeḍ, alammi wwḍeɣ mmeslayeɣ-d ɣef talɣiwin n tmedyazt, si zik, si Yusef Uqasi, taliḍ akka, alamma d Ayt Mengellat akked d Ɛmer Mezdad. Wagi d widak n tura. Di 2015 daɣen, ssufɣeɣ-d sin yidlisen d imecṭaḥ. Wagi meḥsub d idlisen n uwelleh, ttwellihen-d amek yiwen ara iɣer tasekla. Semmaɣ-asen tome 1, tome 2, semmaɣ-asen kra n tsura i tɣuri n tsekla. Amenzu yettawi-d ɣef tsekla s umata yakk d tɣuri, leṣnaf akk n tɣuri, amek i ilaq yiwen ad iɣer. Wis sin, amek ad iɣer taḥkayt, amek ad iɣer asefru. Di 2012 diɣen, ttuɣ wagi di 2012, ssufɣeɣ-d yakan yiwen udlis, semmaɣ-as asegzawal ameẓyan n tsekla. D inektayen, c'est des concepts i nessexdam di tesleḍt n tsekla. Ad ten-id-sfehmeɣ, ad d-fkeɣ akk imedyaten, ad xedmeɣ assaɣ gar-asen, akka s wudem-agi n usegzawal, un dictionnaire, un petit dictionnaire. Di 2019, ssufɣeɣ-d diɣen yiwen s tefransist, Littérature kabyle, contexte, poétique et enseignement. Deg-s diɣen waḥed tesɛa neɣ ma 10 n tezrawin, ddukklen akkagi les chapitres, ttawin-d ama ɣef usatal, liḥala ideg i d-tban tsekla-agi tajdidt n teqbaylit, ama d aselmed-ines, ama d ayen i yellan daxel n yiḍrisen. Dinna ad naf kra akka, timuɣliwin, ayen i xedmeɣ ɣef Ɛmer Mezdad, ayen i xedmeɣ ɣef Meɛtub, ayen i xedmeɣ ɣef tsekla-agi i warrac imecṭaḥ, ayen i xedmeɣ diɣen ɣef tmedyazt, taggara. Tineggura-agi, di 2016 diɣen, lliɣ di lmendad i temlilit-nni ɣef Belɛid At Ɛli. Nejmeɛ-d akk iḍrisen dinna, nessufeɣ-iten-id di Iles d Imesli, uṭṭun wis tmanya, tasɣunt-nni Iles d Imesli, uṭṭun wis tmanya, nessufeɣ-it-id diɣen d adlis ar Useqqamu Unnig n Timmuzɣa. Aneggaru, nsemma-yas nekk d Ẓahir Meksem, si tesdawit n Bgayet, wagi d adlis neddukel fell-as, newwi-d ɣef tewsatin n yiḍrisen, ɣef leṣnaf n yiḍrisen i yellan di teqbaylit. Mačči f tikkelt, newwi-d kan, nexdem, wagi d amur amenzu, le premier tome. Nekk d Zahir nella-d i lmendad n udlis-agi s udem-agi deg wayen yeɛnan tasnarrayt, d usdukkel, d useggem, d uheggi n udlis-agi. Yerna nura-d diɣen ula d nekkni, nsemma-yas asegzawal n tewsatin n yiḍrisen di tmaziɣt taqbaylit. Aneggaru n tneggura-agi d ungal-agi, semmaɣ-as Tiṭ d yilleḍ, ayen i d-qqarent tewriqin. Hata meḥsub wayen i d-uriɣ akka. Llant diɣen tezrawin nniḍen di temliliyin tigraɣlanin, des colloques internationaux, neɣ dagi nationaux, neɣ des journées d'études, yakk di tesɣunin diɣen akka, di tmurt n Ṭelyan, di tmurt Spenyul, di Fransa, di Lmerruk, di Lalman, akka. Akked kra n tmura nniḍen diɣen. Akka, s ungal-agi amezwaru inek, akka-agi i k-yeǧǧan tkecmeḍ annar-agi n tsekla s wudem unṣib, i s ara nekfu tadwilt-agi, neɣ tadiwennit-agi, c'est le troisième thème, le principal, akken i qqaren s tefransist. Tura, a Muḥend, bac ad k-d-iniɣ, akka-agi, ɣriɣ adlis-agi, skaddbeɣ, maca, acu i d-iwwin ɣur-k? Mazal, tura kan i d-yeffeɣ. Melmi kan d-iffeɣ, d acu kan, ɣriɣ yiwet akken n tɣuri i s-ixdem Lmulud Sellam, tzemrem ad tafem deg usmel n Tiregwa, tamuɣli n umeɣri ɣef ungal amaynut Muḥend Akli Salḥi, akka i t-tettwalim akka tura. Mi t-ɣriɣ, yewwi-d lwelha-w, nniɣ-as d uleqrar ad s-neg tadiwennit i Muḥend Akli Salḥi, nekkni ad nissin fell-as ugar. Wi yufan tura ad d-tiniḍ ɣef wacu i t-id-tewwiḍ akka wedlis-agi neɣ angal-agi-inek i tikkelt tamezwarut, Tiṭ d yilleḍ, akken i d-qqarent tewriqin. D acu i d-iḥekku? Alors, tamezwarut, ad s-iniɣ i Lmulud Sellam tanemmirt i tɣuri i d as-yexdem. Llan daɣen wiyaḍ nniḍen i s-ixedmen taɣuri, i t-yeɣran, uran-d ciṭ fell-as. Tafrara At Wejquq tura-d daɣen fell-as, yella Zedwan. Llan wid i d-yessawlen diɣen, fkan-iyi-d akka ṛṛay-nsen, nqeṣṣer akka ciṭ yid-sen. Ama akka wid i ukud xedmeɣ, wid i ukud ssneɣ, neɣ wid i akka deg uẓeṭṭa-agi n Facebook. Yeɛni, yessefreḥ-iyi cwiṭ akka, wayen tiɣri-agi d-yuɣalen seg udlis-agi. Ungal-agi, ihi, akka i tenniḍ, drus ayagi mi d-iffeɣ, meḥsub tura yesɛa, yewweḍ-d akka ɣur-i di 16 avril. 16 avril i yekcem ssuq. Seg imaren ar tura. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Llan lexbarat yelhan i d-yessefraḥen, xersum nekk ferḥeɣ, yeɛni, amek i yelḥa. Yettawi-d ɣef temsalt, ɣef wassaɣ i yellan gar umdan yakk d tmetti-ines. Netta, yeɛni, ma yella yiwen isuter-iyi-d ad k-iniɣ xdem-iyi-d agzul fell-as, ad as-iniɣ agzul-agi yeɛna d asenfar n tira. Ungal akk s timmad-is yettawi-d ɣef usenfar n tira. C'est un projet d'écriture. Isem-is Tiṭ d yilleḍ, ayen i d-qqarent tewriqin. Ungal-agi akk d taɣuri. Ɣas akken netta d tira, lumeɛna d taɣuri. Yiwen yeqqar tiwriqin i d as-d-wwin. Wwin-as tiwriqin-nni, tiwriqin ḥekkunt-id snat teḥkayin. Taḥkayt n umuḍin, n yiwen umuḍin, yakk d taḥkayt n yiwen n ṭṭbib, win i yettdawin amuḍin-nni. Amuḍin-nni, netta s timmad-is d amaru, yettaru ungalen, yuḍen aṭṭan ur nḥellu, lkunsar, yeẓra ad immet. Yerna diɣen yekcem ar sbiṭar, yekcem ar sbiṭar, wten-t diɣen, wten-t irebraben, wten-t ad t-nɣen, ur t-ḥazan ara akken bɣan. Tikkelt tamenzut yettu wi t-ilan, yettu, truḥ-as tkatut. Sin akin tuɣal tkatut-nni, segmi i d-yuɣal netta, meḥsub yesteqsay iman-is, yettemɛebbaḍ d iman-is, ma d-yuɣal ar tmetti-agi, ur yebɣi ad yecfu. Ɣas ur yebɣi ad yecfu, xaṭer ma yecfa, meɛna-s ad d-yuɣal akk d wayen i t-iqqnen akken, d wayen i t-iqqnen ar tmetti. Tameddakelt-is ad d-tawi tiwriqin, tiwriqin i yura netta, i tura nettat, ad teḥku akk ayen i yellan gar-asen, i wakken ad d-yaki, i wakken ad d-yuɣal ar yiman-is. Ad d-yuɣal ar yiman-is. Netta dinna, nniɣ-d gar snat teḥkayin-agi, ad d-lal tis tlata. Taḥkayt-agi d win akk i yeqqaren akken, taḥkayt n umeɣri. Win yeqqaren akken, ma ad yaru netta, ad iqqim kan akken i yeqqar. D afi i d as-semmaɣ ayen qqarent tewriqin, d ayen i d-jemɛen akk. Netta, tusa-d yiwet, d tafremlit, tefka-yas-d tiwriqin-nni, tenna-yas, suffeɣ, ax, kečč tessneḍ wid i d-yessuffuɣen idlisen, ma twalaḍ yelha, ad d-iffeɣ d adlis, neɣ muli. Tebɣiḍ ad d-iffeɣ akka, ad d-iffeɣ akka, tebɣiḍ ad d-iffeɣ akken nniḍen, qleb-it. Mi netta, mi yeqqar akken, yiwet teswiɛt txelḍ-as gar tira yakk d tɣuri. Ur yeẓri ma yeqqar neɣ yettaru. Tlata-agi n teḥkayin ttemyekcament deg wagar-asent. Taḥkayt-nni n ṭṭbib, d taḥkayt, yuɣal-d si Fransa, yeɣra di Fransa, yekcem ar tmurt, i wakken ad inadi ɣef temẓi-ines. Yebɣa ad ifhem acimi yemma-s i tezɛef fell-as. Acimi yal tikkelt ad iwali yemma-s di targit, yemma-s temmut. Acimi yal tikkelt ad yettwali-tt d iṛejrijen, des cauchemars, daymi yettwali tamuɣli-ines qessiḥet. Mi t-id-texẓer, netta yebɣa ad ifhem. Amek, d acu, anda i yettaf iman-is? Yettaf ciṭṭaḥ iman-is di tfelwin, les tableaux de peinture. Iɛelleq-itent di lbiru-ines. Gar tidak i iɛelleq, yella tella tfelwit-nni n Isyaxem, yiwet n Isyaxem, yiwet n Edward Munch. Meḥsub d tidwiqin i t-ittawin ar temẓi-s. Sin akin ad tkemmel teḥkayt, ad yuɣal ama d temẓi-s, ad iwet ad iɛreḍ ad ifhem acimi. Winna diɣen, tameddakelt-is ad s-d-teqqar i wakken ad yuɣal, ad t-id-tesmekti. Netta, ad ǧǧeɣ imeɣri diɣen ar taggara, i wakken ad iḍfer. Tlata teḥkayin-agi ttemyekcament deg wagar-asent. Ttemyekcament, ṭuqqtent diɣen tuɣac wi d-iḥekkun. Yal yiwen amek i d-iḥekku, teḥka deg wayeḍ. Voilà, akka, s umata meḥsub ungal-agi, ata fayen, ahat ttuɣ kra. Non, d ulaxra, a Muḥend, d ulaxra, ur ilaq ad d-tiniḍ kullec, xaṭer nebɣa ad yili kan lbenna. Aṭas i d-nniɣ yagi. I wakken ameɣri ad iruḥ ad t-id-yaɣ, i wakken ad iɣer acu i yellan, atan nekkini, déjà, walaɣ deg-s belli aṭas ma yeɛǧeb. Donc, bɣiɣ kan ad ẓreɣ, wissen ma yella d asugen, une imagination, neɣ tugmeḍ si tilawt, ahat d ilawen yeddren, taḥkayt-agi tewwiḍ-d akkaki ciṭṭaḥ l'inspiration si din. Non? Kullec akk d asugen. Kullec akk d asugen. Snulfaɣ-d iwudam, snulfaɣ-d, meɛna akka, diɣen, ur d-isnulfay yiwen deg ulac. Daymen la temsal akka, teẓriḍ-tt a bnadem di tudert-inek, teddreḍ-tt, umbeɛd ma akka ad t-id-tesneṭqeḍ deg ungal, mačči akken ad t-id-tesneṭqeḍ deg umezruy, neɣ ma tettaruḍ akka tira n umezruy, neɣ ma tettaruḍ tira tanaktayt, les mémoires. Mačči d annect-nni i xedmeɣ akka dagi, d ungal, tiḥkayin akk nulfant-id merra. Ɣas akken, yella ciṭuḥ gar wass-a, gar win yettarun akked wayen yettaru akken, asatal akk ddunit-nni deg tudert-nni i yedder, d ulabud, sina ad d-yagem. Sina d win i d yettɛawin tamenzut. Sina akken ad t-ibnu. Win yettarun diɣen ad yebnu akk d acu, amek yebɣa ad t-id-yini. Di taggara-agi, tenniḍ, tudreḍ akka s kra n wudmawen n teklut yettwassnen, win-nneɣ aqbayli, Mḥend Isyaxem akked Edmund Munch, yellan d anurviji. A wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ iwacu textareḍ sin-agi, est-ce que xaṭer nitni déjà neḥfan mi llan akka meẓẓiyit, neɣ iwacu txemmeḍ ɣur-sen mačči ar wiyaḍ? Tura, dinna ṭṭbib-nni, mi di teḥkayt-ines, yekker-d, yeɣra di Fransa, yekcem-d. Yekcem-d ar tmurt. Deg tikkelt tamenzut, yebda ixeddem dinna, mbeɛd yekcem-d ar tmurt. Mi d-yekcem akken, yegla-d, yusa-d ad inadi, ad yefhem acimi yal tikkelt ad iwali yemma-s di targit, yettwali-tt am akken txeẓẓer-it-id axeẓẓur qessiḥen. Iruḥ-d i wakken ad yefhem timsal. Acimi snat tfelwin-agi? Xaṭer tamenzut tmezwura, di tfelwit-nni n Isyaxem, tella d tameṭṭut. Tamuɣli-s, ma tmuqleḍ dinna, tamuɣli-s daɣen, yella deg-s leḥzen, yella deg-s ccɣel n zzɛaf. Ccɣel n zzɛaf. Ɛerḍeɣ amek ad d-sfehmeɣ. Wwiɣ-d awal ɣef Isyaxem, wwiɣ-d awal ɣef tfelwit-nni, ɣef teḥkayt n Isyaxem. Lumeɛna akka s wudem aseklan, mačči i wakken, c'est pas un portrait, i wakken ad d-hedreɣ ɣef Isyaxem kan. Bniɣ-tt nekk ɣef tmuɣli-nni yellan akken dinna. Di tfelwit-nni nniḍen, Edward Munch, d yiwen diɣen i ixelɛen, yejɛer, yeldi mliḥ allen-is, yeldi imi-s, tella tikti-agi n tmuɣli diɣen. Ungal akk, tiṭ, awal, zemreɣ ad d-iniɣ akka, d ccfawat kan akka, awal i d-yettuɣalen aṭas deg ungal-agi, d tamuɣli. Tamuɣli, tiṭ, ileḍ. Ami i yella lqerḥ di tmuɣli, yella usteqsi di tmuɣli, yella unadi di tmuɣli, yella umennuɣ di tmuɣli, umbeɛd serseɣ akk tamuɣli-agi gar umdan yakk d tmetti-ines. Ma yella tamukrist tameqqrant, ma yella amdan ad iqqim kan d aɛeggal kan di tmetti, neɣ ad yili d netta s timmad-is akken i yebɣa netta. Ata yeɛni, Tanemmirt. Tanemmirt, tura atan ihi ɣur-wen i tella, wigad yebɣan ad ẓren ugar lesrar i yeffer wungal-agi, atan ihi, ẓer anda ara t-id-taɣem, donc, yeffeɣ-d teẓrigin Imtidad i d-yezgan di Lezzayer Tamaneɣt. Nezmer ad t-naf akk di yal tidlisin i yellan di tmurt, a Muḥend? Ilaq yewweḍ dagi Tizi Wezzu yella, yewweḍ ar Bgayet, Tubiret, Aqbu, Sidi Ɛic, Tazmalt, Lezzayer Tamaneɣt. Yeɛni yelḥa akka cwiya. Yelḥa akka cwiya. Ihi akka, ay imɣiyen, ihi, ruḥet ad t-id-taɣem, iwakken ad teẓrem acu yellan ugar deg-s. Tura, ǧǧiɣ kan ad d-tiniḍ ahat imeslayen-ik ineggura, neɣ ma yella win tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ a Muḥend, ur k-id-teqṣeɣ fell-as. Acu akken, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i tedwilt-agi, tura atan ciṭ n wawal ɣef wungal-agi, Tiṭ d Yilleḍ. Tura ufan diɣen akk iḍrisen ad d-tteffɣen akka ar zdat, ad ilint akka tedwilin ɣef temsalt-agi n yidles akk s umata. Ma tsemḥeḍ fell-i, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal. Yuɣal yidles-nneɣ yeqqen kan ar ccna. Netta ma neqqim kan ccna, ilaq ad yili, ilaq ad ilin akk leṣnaf n ccna, n ccnawi awufan. Lumeɛna diɣen yella wayen nniḍen, tella ssinima, tella teklut, tella tsekla, yella wayen nniḍen. Ilaq idles diɣen ad d-nbin. Ula d nekkni, ur nettarra ara kan lmil ar yiwet lǧiha. S tidet. Wagi kan awufan, yeɛni, ad ṭṭuqtent di rradyuwat, di tilivizyuwat, tanemmirt-ik, atan tefkiḍ-iyi tagnit akka. Aseggas-agi diɣen, xaṭer tasekla-nneɣ d tasekla ur d-nettban ara. C'est une littérature qui manque de visibilité. Xeddmeɣ aṭas ɣef lecɣal-agi. Ma yella tasekla-nneɣ ur tt-id-nesban ara nekkni, ulac wa tt-id-yesbinen. Si tedwilin-agi, s uzɣan, s Facebook akk, les réseaux sociaux, s wawal-agi, s yisaragen, s tedwilin, s temliliyin, akk lecɣal-agi, yakk d wayen i iḍerrun akka diɣen di tmurt n Leqbayel, d ayen yelhan. Meḥsub tura, yal tamnaḍt tesɛa timesrit-ines, un salon du livre, d ayen yessefraḥen. Akkagi, tella une dynamique. Tura, akkagi, tella une dynamique culturelle, ilaq la dynamique-nni ad tbin. Belli ad tt-walin akk medden, ur tettɣimi ara kan d imdanen. Ad tɛeddi, ad temmeɣ, ad teṭṭef di tmetti. S tidet a Muḥend Akli, d acu akka i nxeddem nekkni s TQ5, s wallen i nesɛa, nettak akkaki tamuɣli aṭas, nettak azal aṭas i tsekla, ɣas ulamma nettak azal, yal aḥric akkaki n tẓuri, neɣ n ssinima, neɣ amezgun, nettawi-d akk udmawen icudden tussna, tatiknulujit, addal, akka i t-id-yenna Muḥend Akli Salḥi, d ulaqrar ukan ad qwun akkaki wigad yettarran lwelha-nsen ɣer tsekla. Ad nezwir ahat, d ulaqrar nruḥ ad d-ntaɣ idlisen, ugad yettarun i wakken ad sen-nefk tabɣest i wakken ad rnun ugar. Akken daɣen i nessaram ad ilint tesgilin, tilivizyuwat nniḍen d rradyuwat ɣef tsekla. Akka i d-nusa ɣer taggara n tedwilt-agi i d-isemlalen nekk d Muḥend Akli Salḥi. Isya ad nemlil, tanemmirt-ik tikkelt nniḍen a Muḥend. Saḥit. Tanemmirt, tanemmirt i keččini i d-iɛerḍen. Saɛtik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ma d kenwi, d kennemti i d-iqqimen yid-neɣ, yesɛan d udmawen nniḍen n tsekla neɣ d iḥricen nniḍen n tmeddurt, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.